Konsellu Ministru aprova deliberasaun atu autoriza Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste implementa liña kréditu. Autorizasaun Governu Timor-Leste ba Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste atu implementa liña kréditu ne'e bazeia ba enkontru desizaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e iha Dili. Projetu deliberasaun ne'e aprezenta husi Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas do Carmo da Silva, ba fasilidade garantia kréditu suave no ho transferénsia dolar amerikanu millaun 50 husi konta Tezouru ba konta bankária ne'ebé loke bazeia ba kontratu. Konsellu Ministru mós ohin delibera, hodi autoriza, hodi halo MTCI, autoriza MTCI, hodi bele halo akordu ida ba despeza, bazeia ba kontratu depózitu selebradu ho BNCTL. Liuliu ba implementasaun liña kréditu ba fasilidade garantia kréditu suave, no ho autorizasaun ba transferénsia dolar amerikanu millaun 50 husi konta Tezouru nian ba iha BNCTL. Objetivu liña kréditu ba fasilidade garantia kréditu suave atu estabelese garantia kréditu hodi konsede tuir instituisaun bankária ba empreza mikro ki'ik. Aleinde ne'e, fiksasaun ba taxa juru renumeratóriu ne'ebé permite hodi hadi'a kondisaun asesu ba kréditu husi empreza ne'ebé opera iha merkadu nasionál. Liña kréditu ida-ne'e finansia husi dotasaun dolar amerikanu millaun 50 inskrita Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2022. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.